Reception Committee ahin pen, on behalf of the Reception Committee, nanglitum aphan ning akardom, kangsam akardom pajir-iklo. Lapen pini heloving heloving pen constituency 26 NC Hills pen chenglok kadokave tame labangso arat along, ameipi along nangchetongdun apot nelitum aphan choro pajirlo. Lasi non kevang bom atum dolang, non malomso pen lote nelitum rat ameipi chengponpo. Lapen nelitum a Central Committee a President Sir J.I. Kathar tame non nangkelepo. Lapen nelitum pini alohi sarpo mate Chief Guest kachohang Raju Deuri, Advocate, Guwahati High Court, alangli tame non nanglepo pusi nelitum birta longponlo. Lasi pini ingsamjin pen labangso amei mesen pen chunponpo pusi neli kadokave aphan tame arnam ahirjume hang pensi labangso amei nelitum chengpon aphan akardom pajirthulo. Kardom. Lapen non aphrang kevangji lang abang ke APHLC alongsi rat along dobomji ko lapen ke APHLC alongsi chari chalong. Alo, kardom. APHLC along, ingkoi ra isi pen ingkoi ra kethom an nelitum labangso ajai mek dengponsi, non nelitum sar, ake Sar J.I. Kathar, President APHLC Central Committee, alangliphansi nelitum dak kangthum karni pen manpeng pen kedengponji aphansi nelitum inghong plenglo. Lasi pini kadokave arat aphan tame isi neli kipu kangtung abang ke lahenlo. Kachoro si kangtunglo, athema non an akave along tame alanglitum armu nangkachetongdun pen East lapen non West anatthu an tame lapen Bokajan LAC along kethe keding atum lapen pi apurun, po apurun atum an tame alanglitum dak nangpalelo lapen non vangbomlang pusi arjulong. Lasi ali racham pen talon dunlang lapen ilitum kachesong abang un an pen ilitum kepangtang koi aphansi neli pen tame choningri ponlo, lahenlo. Lapen labangso nelitum ingdeng throk katalon angbong pen ining arong meme alam ke lahelo, non jasemet tebok hetlo, non MP election nanglepo. Labangso MP election pen nelitum labangso pini ladak kachingrum pensi nelitum isi atomon kapejap Karbi Anglong along. Dak Inglong aso arat do-an ning isipet pen kachingrum labangso aparty, lake All Party Hill Leaders Conference, la ingdeng throk katalon along pini ke rat ameipi lo, kedamtang 21 si nelitum flag hoist lo, lapen 22 abang nelitum leadership training itum chepilo, pini ke rat ameipi lo. Lasi labangso rat ameipi along abang pini ke hajar hajar, suri suri armu si East West pen tame, ha Meghalaya pen tame nangkachetongdun atum do. Lapen lake isi itum aphan akeme lo. Kopi apot ma pulote ilitum Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan inut thekser armidar ha Delhi arongsopi an kachotoidunji aphan itum asar J.I. Kathar aphan MP koson mesi itum kepeman ra ilitum arji dingklui pen Karbi Anglong arat akar-i Article 244A lapen Sixth Schedule aron ateng pen ka-implement thekji ma, laso aphansi non rat atum alangliphan ning kachethe pensi non kevangji parliamentary election along abang ke ilitum chotoidunpo. Lapen pini amei pensi labangso foundation day kachingrum pensi theklonglo je non kevangji MP election ke lake akaprek aparty, akaprek a-leaders abang ke ning chethe athai avelo, except J.I. Kathar. Ilitum kehailo. Lasi chorolo pini kadokave kevang an arat aphan tame, la Sixth Foundation Day along nangchetong an arat aphan tame, lapen nangchetongdun nela akorte ingjir do-an aphan tame, la nanglitum through media hoi, lapen through social media hoi pen tame, ketheklong an arat aphan tame, ning kangsam pado nang nanglitum along. Kardom. Tum hangtang. J.I. Kathar lo. long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! J I Kathar pehai nang ma? Pehai nang, pehai nang! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Hemprek longle tik! Dong sangse! Hemprek longle tik! Dong sangse! Hemprek longle tik! Dong sangse! Semson Sing Ingti akai ahut, lapen non itum asar J I Kathar akai ahutsi, ilitum non Hemprek ta longpo. Alangli alongsi itum cherap tunai Karbi Anglong atok ano kedo Karbi pen chenglo kedo aso kan. Itum alangli arjap dukhi pen itum Autonomous State lapen Sixth Schedule akam kepachunji aphan itum cherap dun nangkok. Karbi Anglong arat aphan kevangji MP election itum asar J I Kathar pahai nang. Itum a-Sixth Schedule lapen Autonomous State itum along nang nilo Karbi Anglong arat aphan itum message nilo. Ningbi nangne, BJP atum hai pu abangke. BJP atum itum hai pu. APHLC ke ningkan pharo ta haihe lake. Amang heman akam lake. Kehai kerem ke bang arnam si kithi. Pini BJP haipo, pini APHLC haipo, lale rat atum ning chini nai. Lasi labangso message abangke non Karbi Anglong chinilo je non kevangji MP election ke APHLC aphan Parliament along dim thik pialo itum asar J I Kathar aphan lale ning chini nang, lapen kevangji arni sitame ilitum Autonomous State ta itum longvekpo, bang le itum ning chethe nang. J I Kathar sir si Autonomous State ta vanpo. Alangli pensi Autonomous State ta vanpo lapen keche aso amen kangthan voter list kaselam kadokave ta itum asar J I Kathar klem tekang longpo. Non kevangji itum MP election kehailo pulo tangte ako hai ta haivekpo. Neli la-an si rat aphan pachini chot.